Nyang agam-agam guru-guru beukompak. Bék meucre-bre, bék na guru lapan droe, na peuet boh keulompok. Maséng-maséng keulompok droe. Nyang peureté jép kupi coloteng, coloteng. Nyang peureté bak kulah, bak kulah. Nyang peureté com balée, com balée. Hanjeuet, bloe kupi balée duek sama-sama, ideh tamusyawarah. Na ureuëng lapan droe, na lapan boh keulompok lagée partai Yahudi. Beusama. Payah kupeugah cit keu droeneuh. Ka. Ureuëng jameun neukalon pakiban cara geudidik tanyoe lé mak teuh kan. Mak tanyoe geudidik tanyoe hana geupeurunoe tanyoe paké. Hana geupeurunoe tanyoe meulhö. Hana geupeurunoe tanyoe ceumeucue. Sabe-sabe geukheun lé mak teuh beumeutuwah, beumeubahagia, beumalem, beukaya. Apa adanya pakai nyan peue péng. Ha, jok bacut sapo. Neujok bacut sapo seudeukah, bék meukeukée anseb ma. Apa kan kupeugah? Jok seudeukah bacut sapo. Ka. Neukalon tanyoe jameun kon pakèk bibiang na mantong. Tanyoe jameun neukalon teuh geubom yôh lé mak teuh ka that-that teuma mi meukan keudè geubloe kon. Mi makan geubloe keudè geupeuduek lé mak lam plôk nyang geupeusoh lé mak teuh tinggai teuh peusoh lé mak teuh ka leubeh. Teuh leubeh ro keunoe bak kaca geukheun lé mak hai gam. Keunoe ka plueng mi yôh. Oh. Ka plueng tanyoe keunan. Nyang ka geubeuet kaca minyak angén lé mak geuboh bak ulèe. Nyang awai trok tanyoe kadang dua ngabang lhèe teuh kadang. Nyang awai trok ilé trok keunoe ilé. Leubeh minyeuk makan. Hareuta that beulanoe deuh peureté geuboh minyeuk lé mak geuh nyan. Awak kah hana lé, ka milenial, ka lagak-lagak awak kah. Awak kah ka teurimong hasé sagai, nyang pak kamoe sabab. Nyoe tanyoe ka peureté geuboh minyeuk lé mak teuh mandum mang kacang, kaca minyeuk nyan kan. Geubloe minyeuk makan, minyeuk nyan lé mak teuh minyeuk eungkôt. Teuh bak kaca geukheun lé mak hai nong keunoe ka plueng ka geuboh minyeuk. Plueng tanyoe. Geupeuduek minyeuk lé mak bak ulèe kaca geupeuduek ilé keunoe lam geulinyueng. Ka leubeh. Nyan kiban cara geudidik awai, hemat awai. Kalon awai geupeugah lé mak teuh hai nong. Tanyoe bék taéh ileuen maté ma teuh geuah kon. Na geuah lé mak droeneuh. Oh. Geupeugah lé mak teuh jameun nong bék taéh ileuen maté ma keuh. Padahai dak hana taéh ileuen ka maté cit mak teuh. Nyoe droeneuh nyang ka meuninggai-ninggai mak, na hana éh ileuen ka? Tapi meuninggai cit kan? Maté ma bak seumeurah. Bak geuuet bajèe tanyoe taéh ileuen. Bak geuseumeurah ma teuh geusipat jaroe ka panyang nyoe. Hai sabe-sabe geusikat. Na meusibuleuen teuh geusipat ka panyang nyoe. Geukheun lé ma, peue ka panyang jaroe lôn? Hai panyang ma. Bajèe aneuk sabe geurah. Ha, neukalon ureueng jameun. Han geubi éh ileuen maté ma kan? Han geubi duek ileuen meurapuek peugah kan? Ya, droen tantong uroe nyoe hana neuduek. Padahai pane meurapuek, reunyeun jameun, reunyeun Aceh, nam siplôh neuk reunyeun, meunyoe taduek yôh, ureueng jameun hana luweue. Padahai pane meurapuek. Ureueng jameun hana luweue, ureueng tuha-tuha jameun. Nyoe ureueng inong ék cit hana luweue, ju deuh ju bintang buleuen. Ah. Tanyoe geupeurunoe lé mak di jameun. Han geubi duek-duek yôh reunyeun. Tanyoe geupeurunoe lé mak di jameun, kalon jameun geupeurunoe lé mak. Meunyoe maté mie kadang-kadang geupeugah lé mak, meunyoe ka pupok mie bak jalan, geuyue bungkôh ngon bajèe salang kan. Geuyue meuseudeukah ngon sira. Ha, neukalon cara geupeurunoe lé ureueng jameun. Beurati lheueh musibah khanduri. Nyang keujeuet tanyoe trok bak lheueh nujoh payah khanduri bék ôk. Mie maté geuyue khanduri lé mak di jameun, peulom ureueng maté kan. Mai peugah lé batak, peugah lé awak-awak lom, hana payah khanduri, hari bid'ah nyoe, bid'ah nyan. Hana lam kitab, hana lam hadis, hana lam ayat, hana lam ijma. Makah nyan. Hana nyoe hana jih, kan ka deungoe teuh gema keupeugah kon. Arayeuk kah hana nyoe hana jih. Lagèe jih. Nyang jameun uroe jih geupeugah lé mak, meunyoe maté mie bak jalan, kadang geuyue cok lé mak teuh geuyue bungkôh ngon bajèe, kan? Geuyue tanom, kan? Geuyue meuseudeukah ngon sira, nyang agam-agam geuyue balot ngon bajèe seulang, nyang inong-inong geuyue balot ngon bajèe geutang. Nah, hana bajèe geutang. Nyang na bajèe Bajèe salang. Meunyoe tabalot ngon bajèe geutang kon maté mie, udép lom. Lheueh tabalot mie, ikheun lé mie, "Ini kok lembut sangat ini? Di mana aku berada?" Han kalon, ka beda ureueng jameun ngon inoe. Trok bak mie maté geuyue khanduri. Ureueng leubeh. Maka jih droeneuh nyang na maté mak, maté meuninggai yah, meuninggai mak, khanduri sampoe trok nujoh. Ya eu teungku, yue beuet siasi, na deungoe? Meunyoe na lakoe teungku leubeh gèt meukawen ngon teungku, ya inong-inong nyoe, bèk ka meukawen ngon teungku meunyoe na soe tem. Kadang hana soe tem, kepada beugèt. Hana jodoh ngon teungku, ka keu meukawen ngon soe nyang na, udang. Teuma agam bismillah aju. Peugah, maka dah hana soe tem. Meunyoe na soe tem leubeh gèt teungku kan. Meunyoe teungku seunang bahagia teuh meusé contoh lagèe nyoe. Umi nyoe uroe nyoe malam nyoe peurumoh Abi Daniel nyoe, ureueng pane kan? Ureueng Bukét Jok ah. Ureueng pane? Ah, padahai meusé bunoe, rak ureueng inong mantong, mak-mak gobnyan trok malam nyoe keunoe kan. Mak gobnyan, mawa gobnyan, macut gobnyan dari idéh geujak keunoe bangga, seunang bak kalon dumnoe ureueng kan. Nyang ka jih aneuk neuh droe nak jok beuet, nak ina meurumpok teungku saboh, bèk teungangak-teungangak. Tueng meulintèe, awak treun bak daka. Kah na göt. Göt. Kah na göt, göt. 12 jeuem lam ie sigam nyan. Até teungoh aneuk aki mantong ka lagèe asam sunti. Hai göt, kah hana göt. Lôn hana kheun kawan bi. Ka kèe beuo kheun jeuem daleh. Lawét nyoe hanjeuet takheun barang abu, karena makan deh, dipuan mangat ka. Nyoe keu polisi hanjeuet takheun. Lawét nyoe polisi hanjeuet takheun, HP beda ya, empat HP beda ya, empat HP nyoe. Peue jameun tapeurato gaya-gaya awak Abu Muhammad Dewi jameun geukheun keu polisi, 3 buleuen barô jiteupeue. 3 buleuen barô jiteupeue polisi na geukheun. Lawét nyoe hase HP beda ya empat. Ha? Hanjeuet takheun keu polisi ban teubiet, ban tateubiet keunan bak ulèe teutuek, ihôi lé polisi. Tatanyong ihôi, itu seudeukah cok ni. Deh, maka jih lôn han kheun sagai keu polisi, keu han. Ha, kheun keu. Lôn dak na peue lôn pak na kheun keudroe meunan. Han kheun. Kupeugah sagai beuniak beuet. Kupeugah sagai beugeuakai neuh. Ubé item patéh. Ha, item patéh kakap. Ubé item. Kiban tapeugah ma? Dah na kuturi lé awak droeneuh kon cara keu nyoe kon. Cara rak Islam sagai bèk pike pih droeneuh nyoe teuk kuturi awak hana. Lôn cara rak droe rak Islam sagai. Dah huköm ureueng chik ngon droeneuh. Nam kuturi meusidroe tan kuturi guru inoe lôn. Lôn nyoe lôn lampu kuteutap panitia sagai. Dah. Jadi, nyoe keuh nyoe udép jih. Nyan kalau ureueng jameun cara geudidik tanyoe ka geupeugah geupeugah kan. Ha, tanyoe uroe jih jameun rata-rata droe mi, oh, tanyoe hana jiteupeue jih. Rata tanyoe nyoe uroe jih meunyoe peureulèe adék bayi saboh, adék bayi saboh bak kapai tanyoe kan. Nyang peureulèe-peureulèe duek ikeue majalah majelis taklim sirum tadi nyoe. Payah iteuhôi keu batèe, po kapai rata kamoe nyang beutôi, po kapai, nah. Teubiet bak leuen kapai, ka tiek adék keu lôn saboh. Awak droe peureulèe bak kapai tu ka? Ya. Geupeurunoe lé mak droe jameun. Pakon aneuk miet bèk laén that pikeran. Ah, teubiet rumoh jih lom. Kapai ka tiek adék lé dua boh. Iji dua boh lakèe. Ah, teubiet rumoh jih rumoh blang lom. Iji lhèe boh lakèe. Kapai, lôn lhèe boh ka tiek adék. Lhèe boh lakèe. Geudeungoe lé supir kapai teungoh geusampôh dai tangen. Ai supir kapai yub inoe paji teungoh geusampôh dai tangen nyoe. Ai ka yub supir nyoe. Ha. Teuhôi kapai ka tiek adék lôn saboh. Geudeungoe lé kinet kapai teungoh geurhah beulangong. Ah, karena inoe mandua, kinet pih inoe, supir pih inoe. Geukhém dua geuh. Geukheun lé supir nyang teupeue peugah. Ai lakèe adék lom. Ayo, peureulèe adék bak kapai tu kah? Na, dua-dua buleuen, lhèe-lhèe buleuen ka na adék teuh saboh. Adék agam na lahé saboh. Teuh udah pike biet-biet teuti lé kapai. Tatanyong bak mak, "Mak, kana ho adék, Mak?" Peugah lé mak tanyong, "Ata itiek lé kapai beuklam." Tanyong dah patéh. "Mak, ho adék kapai beuklam." "Mak, pajan ijak, Mak?" "Beuklam teudeungoe ka." "Rata itiek, Mak?" "Rot bubong." Geulé mak tanyong. "Rot bubong." "Man hana teuha bubong, Mak?" "Ka geuék abu keunoe beungoh gak peudah." Ka geuék abu gak peudah meunoe beungoh. Ikheun lé aneuk keulong, "Mak, kulakée lom kredit." "Bék. Bék kalakée lé, kapai ka hana lé oli." Ha, lé kalon meukiban ureueng jameun, ya kan? Beda that ngon ureueng uroe nyoe. Uroe nyoe hana peue peurunoe lé aneuk miet BPJ, HP sapo-sapo bak jaroe. HP aneuk miet sapo-sapo bak jaroe, Facebook sapo-sapo, WA sapo-sapo, Twitter sapo-sapo, Fosback, Foscan, Fosmark. Dah teupeu that. Aneuk miet ka jarang-jarang lam nyoe. Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun that-that ubé-ubé nyan geumé kudée tanyong lé abu, geuikat itangen ukeue, geuikat ki ukeue lam kas. Oh ya, ubé-ubé ureueng jameun. Teuh geumé kudée di rayeuk atau kudée udi ubit, geupeuduek situek, geupeuduek karét dikeue, geuikat ki ukeue lam kas. Geuwéng geumé kudée keudeh, teuh trok bak keudée geusadeue jubah binéh, hana beutôi-beutôi. Geusadeue jubah binéh keudée, hana beutôi-beutôi. Geujép ju kupi ngon troe geuh. Ikheun lé gob, "Hai wa, sigak mak tangen." "Oh nyoe." Teuh geujak ploh ka mirah aki-aki. Hana ploh lé, bloe ju ié mirah saboh, duek likot woe lom. Teuh trok u rumoh ka hanjeuet troh lé, aki meuikat, ka mirah, ka geudot lé ma tanyoe. Keupeue ka seutôt ayah, kan ayah cit brok akai peureté ikat kah, ha. Abak ayah tanyoe geuikat jameun. Aneuk miet jameun beda ngon lawét nyoe. Aneuk miet jameun, maté item sôk. Nyang agam-agam beureuté tatak kamoe awai nyang teuntèe jak koi gula nyang hana luweue rok jih kan. Tatak aneuk abang-abang droeneuh, adoe-adoe droeneuh kan. Hana luweue rok pih jeuet. Nyang lé gob teutok gurèe hai pakon rok ah. Hana luweue lé geujok lima lôn rok aju jeuet cit. Lawét nyan hai tem ka carang-carang aneuk miet lawét pan miet ka gleh-gleh ka lah. Pane na? Aneuk miet jameun rata-rata hana luweue. Aneuk miet maka hana luweue bandum. Teuh geupiôh lé ureueng tuha jameun kok ya aneuk miet teuh hana luweue. Teuh trok babah simpang, trok babah puak bidu hana luweue. Geukheun lé ureueng gampông, "Hai! Hana ka luweue kah? Hana yo kan? Kobon tu." Lakèe koboh. Ai, au geukheun lé ureueng tuha, meuhana luweue lakèe koboh kan? Iplueng iwoe bak mak jak peugah, "Mak, mak, awak geulakèe koboh lôn, mak." Oh, ka luweue. Nyang keujah hana, anjir hana tok luweue, keu lé mak dia tok leh beurangkat tok luweue. Ka tok luweue. Aneuk miet lom hase lé. Banda gertak jih. "Hei! Hana tok luweue kah? Kobon tu." Itu jih, kobon rot. Lagi akor ya. Itu yang aku perlem dah. Ya kan? Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun nyoe pi rukok ka peugah geupiôh lé ureueng jameun. Hai ka piôh-piôh rukok ka ha. Ah, na ya ka teukoh boh pakai baci. Ka ngon peugah jameun. Peugah lé ureueng jameun nyoe aneuk miet pi rukok koh boh baci. Aneuk miet jameun kok iya koh boh baci karena pakon? Ti takot koh kon bak ujong tau urang-urang meukoh. Ah, karena baci ka rayeuk jih. Binoe mata ka. Aneuk miet ka iya. Peugah aneuk miet kok iya koh boh baci ni. Hai piet lé rukok jameun. Takheun bak jih, "Kau peugah pi rukok, peugah bak ayah keuneuk." Yo, iplueng ju peugah, yo, peugah bak ayah. Lagèe nyoe teuh tageureuta, mi hase ban teupok lam bilék pi rukok atau babah keudè peugah, "Hai, keupeue pi rukok?" "Kupeugah bak ayah keuneuk." Hana keuneuk. Itu jih, lôn rukok ayah kubi. Bak jih rukok ayah ibi. Ha? Aneuk miet jameun geupeusoe lampang lé ayah até pi rukok. Ayah lam hana ka geulôb droe lampang. Tinggai aneuk i luwa. Makanya kok payah. Nah, hana bak pesantren didik aneuk miet. Nyoe keunoe neuk ajoe aneuk miet. Na deungoe po? Ha, beumalem, beucarông, beujeuet peugah haba, beujeuet iduek ikeue, beujeuet iduek lakoe ramé, beujeuet keu teungku, beujeuet keu iwoe yup, beuhase idong imum tedron maté. Nyoe keuh harapan mereka di agama nyang na uroe nyoe harapan pada mereka. Nyang ka jeuet teungku, ka jeuet keu teungku. Nyang mantong i pesantren, riwang pesantren lom, bèk lé woe-woe. Bèk lé thon ka jak duek gampông beujeuet keu guru i sinoe. Bèk lé, woe, ya beuet lé beuyakin. Beuet lé beuyakin, beuseumeubeuet Mama Hali sideh daya. Beuseumeubeuet nyang nah-nah daya. Nyang ileumèe-ileumèe lipéh-lipéh gampông, woe hormat teungku inoe gampông, hormat ureueng chik inoe gampông, hormat ureueng gampông inoe gampông. Bèk na beuet 4 thon i dayah teuwoe ka lagèe ulu seudong. Soe nyang meurumpok coh? Beuet 4 thon. Oke dan. Ada droeneuh. Bèk embong that aré neucom jaroe ureueng tuha bèk oh. Biarpun kon teungku, hormat ureueng gampông. Bèk asai ka meurumpok gob ka lagèe ulu seudong, teuh madrasah lagèe nyoe baroe. Lagèe nyoe baroe. Payah meurumpok bicom jaroe teuh nyoe lé gob. Nyoe ngon kèh habéh, kham, seudong. Hormat gob bèk oh. Nah, nah. Kawin. Jadi, yang inti jih daripada persoalan hidup, "Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Maka cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini penuh pertanggungjawaban. Allah neuhisab geutanyoe di ala kulli halin, di ateueh tiap-tiap hal yang pernah taudép di sinoe donya. Tanyoe kriet neukira lé Tuhan uroe akhirat. Tanyoe murah até geukira lé Tuhan tanyoe uroe akhirat. Tanyoe dermawan geukira uroe akhirat lé Tuhan. Maka jih lam udép nyoe usahakan beuna manfaat keu ureueng laén. Sebaik-baik manusia adalah yang bisa memberi manfaat untuk orang lain. Ka hana manfaat keu ureueng laén, tausahakan lam udép nyoe bèk ipok pangkai mantong ka jeuet. Na deungoe? Bèk ipok pangkai mantong ka jeuet. Abu Paya Pasi ka lheueh neukirém gurèe keunoe, keunoe Abi untuk neupeuudép agama Allah di sagoe nyoe peuramé. Nyang tokoh-tokoh sagoe nyoe pih hormati. Beri apa yang bisa diberi, dipersembahkan untuk agama Allah. Nyang kira-kira na leubeh harta, wakafkan untuk agama, wakafkan untuk masjid, wakafkan untuk meulasah, wakafkan untuk dayah. Nyang na aneuk miet, ya jok aneuk miet u dayah. Na deungoe? Beurangkaho jih neujok. Upaya pasi pih jeuet, meusti nyoe nam dagang inoe, inoe jok ilèe. Nyoe hana nyang ka kadang hai inoe, upaya pasi pih jeuet, u Samalanga pih jeuet, u Kuta Krueng pih jeuet, keudeh bak lôn pih jeuet, u meurasa anak kupeurunoe peurato-peurato, bèk teungangak, teungangak. Beurangkaho jih ajoe aneuk miet, lôn hana meusalah, nyang bèk neujok bak aliran sesat, dan na deungoe. Beurangkaho jih, droen pih beuna beuet, droen na beuet inoe. Nyoe nyang macam-macam teh nyoe pura beuet. Senin, pat. Inoe, soe seumeubeuet? Abi Daniel, poh padub? Poh 2 sampai poh 4. Na jok seudeukah. Dia jok seudeukah ka leumoh. Padub sapo jok? War bèk kah? War bèk po juga? Ah, bèk, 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 war bèk meutajok. Beuka teungku teuh geutré balèe geu ureueng awai teubai. Teuh geuteubiet, teuh geuteubiet u keudè teungku teuh lé gob pan woe teungku. Woe awai teubai, ah. Mam pakai ka teuh agak, ka lampék 2 ribèe mandum. Jadi, nilai jih kon bak seudeukah, nilai jih bak jak beuet. Ya agam-agam pih jak beuet, tokoh masyarakat pih jak beuet. Ngon nyan akan beurubah. Ngon dakwah nyoe hanté, ngon dakwah ngon geuriyeub ureueng sagai bak keubaikan. Nyang meusti bunoe geupeugah huköm tika lé Abu lé Paya Pasi bunoe kan, Abu Paya Pasi bunoe kan. Makajih lôn han kupeugah huköm pertama bicara kutanggong. Nyang keudua dak lôn peugah han patéh that keu riwang silom Abu Paya Pasi na teuh kan. Bèk hék droe dua keu riwang sigoe keudeh ju. Kana dak kupeugah lôn han patéh sidroeneuh. Aka? Dak ka han patéh eungkot, eungkot, eungkot noh na lam krueng kah? Han patéh kah? Meunoe cit haba lôn hai cupo hai. Meusti jih keu huköm han patéh bak lôn, dan bèk patéh leubeh göt. Huköm nyang peureulèe rayeuk na tanyong keudeh bak Abu Paya Pasi, bak ulama na tanyong, na jeulaih, bèk meuwat droeneuh. Huköm lheueh neugeutaleuek lakoe neuh lhèe, geukheun lakoe neuh 1000, keudeh na tanyong bèk tanyong gampông. Deungoe? Jadi lôn kupeugah untuk keu jak beuet mantong, nyoe agam-agam nyoe, jak beuet na beuh. Beuyakin jak beuet, beucarông. Bèk teungangak-teungangak i gampông. Oh, guru-guru nyang ka na-na seumeubeuet bacut, tèe-tèe uroe nyang watèe-watèe luwang. Mita raseuki dak na beuet-beuet kubu, kubah péng-péng beu. Bèk gak bloe lé sipatu. Bloe lé sipatu, gantoe lé casing HP nyang leubeh rayeuk ram bacut. Mita HP, iPhone nyang leubeh meuhai bacut, kubah péng kawen, woe teuk. Ah. Ubah péng tueng kawen. Mita péng beuyakin. Nyang ka anak-anak nyang ka lheueh meukawen, nyang ka lheueh meukawen guru-guru kadang-kadang nyang meukat-meukat sinoe bék rayeuk benci, bék rayeuk dengki. Teuh geuduek inoe geuusahakan nyoe dayah, nyoe dayah milék beusama, keureuja beu-ikhlaih ilée, singoh 'oh keudroe geubri Tuhan. Adak piat tagob tausahakan tabangun beusaban lagée ata droe ateueh. Kadang-kadang na keuluwarga nyang tinggai sinoe bak dayah Abi Daniel kadang, nyang keuluwarga ureuëng inong, bék gabuek-gabuek. Teuh geumeukat han lagot, geumeukat beugöt. Bék han geumeukat han lagot, teuh han ibloe lé aneuk miet ka peugah, aneuk miet ka han geubi bloe lé guru jih bak lôn, tinggai bada lôn mandum, tinggai somai lôn mandum, kadang somai geuék manok neupeugöt. Aneh lagot. Peugah teusalah gob. Bék paké-paké. Kadang na umi-umi tinggai sinoe, umi muda-muda, bék bagah that bingée, bék lipéh that ngulunyueng tanyoe, tanyoe udeb sama-sama, bék meupaké-paké. Mita péng beuyakin nyang galom-galom meukawen nyoe, mita péng beuyakin tu tameukawen droe uroe teuk. Pat nyang na mita péng, nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, mita péng beuyakin jak jok beuet aneuk miet pesantren. Nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen na, jak jok beuet aneuk miet pesantren. Beucarông jih beumalem jih, tiep uroe geujak keureuja, papa nyang jeuet bak-bak bangunan keureuja aju, seumamprot-seumamprot tagob keureuja aju. Kan ka lheueh peugah beureukan, bak-bak bangunan biarpun gaji 100 keureuja aju, biarpun teuh tahi idong seupôt seumén iteubiet lam idong teuh. Neuhi halan tima. Siga-siga minggu ka jeuet neucor renyun-renyun. Keureuja beuyakin. Mita péng beu le, beukaya, jak jok beuet aneuk miet pesantren. Bék geutanyoe lahé geubri aneuk miet lé Tuhan, teuboh aneuk miet gara-gara jak lahé bak geutanyoe. Di meulahé bak ureuëng laén ka jeuet keu ureuëng geuh. Nyoe lahé geupeulahé bak geutanyoe lé Allah. Geupeulahé bak geutanyoe, geutanyoe yah meutatutho nan droe teutan. Mugreb mantong geu leumo lam paya. Mita péng beuyakin jak jok aneuk miet pesantren. Malem si aneuk miet biarpun yah kon teungku. Malem aneuk biarpun ma kon teungku, kon umi, keudroe neuh. Droe umi that kon kah? Kon kah? Malem aneuk neuh jak jok pesantren aneuk. Ya agam jak jok, ya inong jak jok, nyoe inong nyoe jak jok. Beuet, beuet, biar beuet, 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 beuet yakin. Na ka deungoe? Nampu gampông duek jaga mampu dan. Beuet lé yakin. Singoh 'oh keudroe geubri Tuhan. Nyang gampông-gampông yakin beumita péng beuyakin. Ya meu-ue, beu-ue. Ya jak u laôt, bék deuk aneuk gob. Bék deuk aneuk miet. Bék lheueh meukawen bu aneuk bak ma tuan. Bék lheueh meukawen bajée aneuk bak ma tuan. Beuyakin tanyoe bacut beujumot, bacut keureuja. Ka hana peulaén geucue ata tuan geuh. Ha, deh. Alhamdulillah. Ka jeuet meunyoe inoe, ka na lheueh hana treb-treb kupeugah bah. Ha, sijeuem ka sijeuem teungoh ka seb, ha. Peureulée treb-treb, enteuk meusén neukheun droe, han teungoh ku teungku ubé na meujaga ngon lôn. Kira-kira, han teungoh ka mawai that teungku, han teungoh, aneh na wan meujaga ngon lôn, enteuk ubé na jaga ngon lôn, até lôn. Ha, weh, pajan-pajan kadang-kadang na neulewat u Meurasa, kadang-kadang na neuta linto keudéh u Meurasa, neupiôh bak lôn bak jalan layang keudéh u barôh mi beuh. Nyoe inoe lam kawan nyoe na wali-wali santri nyang jak beuet keudéh, pat Teungku Haji pih na di ateueh balée, aneuk geuh na idéh di Meurasa. Jadi kadang-kadang umi na lewat-lewat keudéh u Meurasa, u Pidie Jaya, neupiôh bak lôn nak kujok adée-adée saboh. Hah? Biarpun lôn hana kupeugah adée, lôn teuh uroe ku adée-adée droe keudroe ku. Ha, keu adée keudroe saboh kan kupike kan? Ha, neupeugah han teuk lôn nyoe Teungku Muhammad, ata nyang bak dayah Abi Daniel di meulasah peue? Keudè Blang uroe nyan nyang droen dakwah malam nyan. Mako ngok bayang lôn teuk pan duek cupo, na gaya yue tinda nyang teungak ngak nyan. Dipeugah han teuk droen beuh. Ha, trok keudéh kujok adée-adée saboh. Jok seudeukah keu lôn 50. Alaba 25. Eh? Ya agam-agam. Jak keudéh sigaga beuh. Jak keudéh sigaga, jak pajoh adée rayeuk sabe sigaga. Gadoh pajoh adée ubit sabe inoe. Ha, ya agam-agam kadang-kadang pat empok lôn guru gurée-gurée payah empok lôn neutegur. Neusapa lôn, kadang-kadang lôn hana lôn sôk kupiah mirah nyoe. Lôn jareueng-jareueng lôn sôk kupiah mirah nyoe, Umi. Karena kupiah mirah nyoe kupiah uroe rayeuk sagai. 17 Agustus, 12 hari Rabiul Awal, tahun baru, tahun Hijriah, uroe-uroe rayeuk lagée nyan sagai lôn sôk kupiah. Meunyoe kupiah uroe biasa, hana kusôk kupiah nyoe lôn, kupiah biasa kusôk. Pat-pat nyang meurumpok lôn, neutegur, neuhôi lôn, neupeutaba kupi keu lôn, biarpun lôn bayeue. Jadi, ya, inti daripada hidup adalah fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan